Dam maw, tuni le 23 kum November 11 ni, PVTV, ZNTV, Kalsim Thuthang tangkona pan khatvei hong muak kik ung. Tukal adingin nambat khat, Tedim khuapi Loibual vengah maihangin mawtaw puakkham a CNF galkap thum si cih thu. Nambat nih, Hakha Christian Minister Fellowship in Christmas le New Year pawi limbawl lo ding thumna nei cih thu. Nambat thum, Northern Alliance thumte i Operation 2027 kal nih val sungin khuapi li le SAC giahphual mun 125 val la zo cih thu le Zogam Myanmar gam thuthang a lunglut huai tuamtuamte zong ZVTV tanu keimah Liang Mi Zel in tangkona kong nei ding hi. Nambat khat, November ni 7 nitak khuamial hun pawlin Tedim khuapi Loibual veng sung Custom zum kiangah maihangin mawtaw khat puakkham cih thu kiza hi. Tua puakkhamna hangin mawtaw tunga tuang CNA, CNF galkap mi thum si-in a liam zong om a, a kimnai a om cycle le inn pawlkhat zong kisia hi ci-in khuamite in gen uh hi. Mawtaw puakkham pen Toyota Hilux Surf nam hi a, mawtaw zancip in khuttawng khetawng le sathem nen a kimnai a kithehthang zihziah a, inn pawlkhat i kongkhak, sikang le paden pakman kitamin kisia hi ci-in a mukhate in gen uh hi. CNF galkap a site pen Lieutenant Salai Elishama, Salai Ronald le Salai Joshua te ahi uh hi ci-in CNF galkap sung a kihel khat in gen hi. Nambat nih, tulai gamvai khuan hangin Hakha gamhuam sungah Christmas le New Year pawi limbawl loh ding vai Hakha Christian Minister Fellowship in November ni 10 ni-in biakinn khempeuh tungah thumna lai tangko uh hi. 2020 kum Covid natna hong pian zawh mipi kaikhawm a pawi bawl loh ding khamna kum thum kizom hi ta hi. Christmas le New Year pawi pen biakinn sung bekah bawl ding le kua nopna danin biakna zui a hi ta leh veng sung kipawl pawi bawlna an nekkhopna cih bangin bawl loh ding November ni 4 ni biakna makaite thukikupna pan thukimna nei uh hi. Tua banah biakinn puah ding vai tawh kisai biakinn sung bek zemin a pualam puah loh ding zong thutangkona sungah kihel hi. Nambat thum, Northern Alliance in Operation 2027 kipat zawh Shan gam leilu lamah khuapi lakna mun nga nadingin Kuanlong khuapi kilak peh zo hi ci-in MNDAA genna tungtawnin NUG MOD in tangko uh hi. Northern Alliance kipawlnate in Shan gam leilu lamah Chin Shui Haw, Moku, Phaungsai le Namkham khuapi cih teng sawt nai lo hun khatin la uh hi. A mun ngana ahi Kuanlong a lak zawh uh ciangin Teini le Yukok Pansai khuapite ah zong nasia takin operation bawl uh hi. Tanwen Gundu nga om Kuanlong khuapi pen China Myanmar kizopna lampi ahi Teini Chin Shui Haw lampi tunga om khuapi khat ahi hi. Galpan nading mun hoih ahi Kuanlong khuapi lakzawh nading MNDAA le mipi galkap kipawlnate in November ni 6 ni a kipan a kap uh ahi hi. Operation 2027 kipat zawh kal nih val sungin Northern Alliance, MNDAA, AA, TNLA le mipi galkap kipawlnate in ngongtat SAC galkapte omna phual a neu a lian vekpi kawm 125 val lakkhin zo ta uh hi. Tua mah bangin Sagaing gam sungah Kawlin, Khampat, Pinlebu khuapite mipi galkap kipawlna in la zo uh a, ngongtat SAC ukna beisiangin mipi ki-ukna lam kipawlnate makai in a vaihawm laitak uh ahi hi. Nambat li, Sagaing gam sungah a mun nihna khuapi kila ahi Tamu khua Khampat khuapi pen November ni 3 ni pan kipan ni 5 sung kikapna ah ngongtat SAC galkap 10 val si-in tampi taikhia sim uh hi ci-in mipi galkap kipawlna lam pan pulak uh hi. Khampat Myotein taipuai ah mipi galkap CNDF kalang khat in gam a dingin nuntakna piakhia hi. Khampat a om palik lian kihal in khuasungah ngongtat SAC palik galkap kuamah om nawn lo a, mipi galkapte in a vekin lakkhin zo hi ci-in khuamite in gen uh hi. Khampat myothing taipwe ah amat 1 စစ်ဒေသ Tamu khayaing kukkaimu nuai-a om KIA, Pyithu Kakweye Aphwe, Pakapha, Tamu khayaing PDF tayin 2, စစ်ဒေသ Athu tayin 2, amat 1 စစ်ဒေသ Lenetji Aphwe, Shidang Kukkeye Aphwe, CNDF, DDA, RCDF le KNA Burma cih kipawlna teng kigawm in tokhawm uh hi. Tua kikap hun sungin Khampat, Pokan, Kanan, Nankhau Khau khua pan galtaite pawlkhat ciah kik khinta uh in SAC in vanleng tawh kapzel ahih manin khuamite pawlkhat gam sungah kibu in om lai cih thu kiza hi. Tua banah Manmaw khua a om Pyungmi 20 kim omna giahphual zong kila zo hi ci-in Tamu khua PDF Battalions li in tangko uh hi. Tua banah November ni 7 ni-in Sagaing gam Pinlebu khuapi a om Ngongthat SAC galkapte omna ah KIA makai in mipi galkap kipawlna PDF te tawh kikapna om a, SAC lam pan guallelhna in Lialkhai kang khai uh hi ci-in khuasung mite in gen uh hi. Nambat 5, Zogam Tonzang khuapi a om SAC khutnuai palik len pan palik thum le Khampat khuapi a om palik len pan palik khat Tonzang Township Administration Board tungah khuttawi kihel loin hong ki-ap uh hi ci-in November ni 8 ni tangko uh hi. Palik mi lite pen a beisa September kha le October kha sungin CDM lut dingin hong tai uh hi a, a kisam bangin panpihna sum zong kipia in bitna munah kipuak khinta hi ci-in vaipuak nei khat in pulak hi. Palik sung a om lai CDM ah a kihel nuam lote lakah zatui zang le zu dawndawn teng bek om lai uh a, mihoih kuamah om nawn lo phial ci uh hi. Ngongtat migilo ungna buluhte khutnuai panin mipi deihna lunggulh a mipi lamah a ding nuam palik galkap a kuamah peuh Tonzang mipi ki-ukna Tonzang Township Administration Board in kisang den hi ci-in tangkona sungah gelh uh hi. A beisa November ni 5 ni-in zong Khalaya 140 pan SAC galkap nih Yebaw Nyan Lin Aung le Yebaw Myo Lin U te MA1 thau lawng khat, thau tang 134 le thau tang bawm nga tawh CDM Mindat tungah ki-ap hi ci-in November ni 6 ni tangko uh hi. Nambat 6, Sagaing Division, Kawlen khuapi Myuhting taipwe ah Ngongtat SAC galkap mi 50 kim si-in galkap 21 thauhia in ki-ap uh a, mipi galkap kipawlna pan galhang mi thum in nuntakna piakhia uh hi ci-in amat 1 sit dita in pulak uh hi. November ni 3 ni pan kipan Kawlen khuapi sunga om SAC galkapte omna munte mipi galkap kipawlnate in busim in kap uh a, ni thum cin ni October ni 5 ni-in Kawlen khuapi bup ukna kila zo ci uh hi. Tua kikapna sungah Ngongtat SAC galkap 50 kim si-in 22 hingmat zo uh a, SAC vanzat thaupi thauneu a kigawm lawng 69, campa li, a vui a tanghon khat le van pawlkhat kingah ci-in gen uh hi. Myuhting taipwe ah NUG, MOD, amat 1 sit dita nuai-a om amat 1 tayin, amat 2 tayin, Sagaing mipi galkap kipawlna, Kawlen mipi galkap kipawlna le Federal Wings te kigawm in pala uh ahi hi. Kikapna ni thum sungin Ngongtat SAC galkapte in jet gal vanleng le Mi-35 vanleng tawh 49 vei kap uh hi ci-in amat 1 sit dita in pulak uh hi. Tua banah November ni 10 ni SAC galkapte 200 val ding Kawlen lam manawh in a pai laitak un Kanbalu mipi galkap PDF kipawlnate in kap uh a, Ngongtat SAC galkap 80 val si-in 20 bang liam uh hi ci-in November ni 10 ni NUG MOD in pulak uh hi. November 11 ni in zong Kawlen lam manawh a pai Ngongtat SAC galkap mi 100 kimte Kawlen Revolution kipawlna mipi galkapte tawh Embat kongge ah kikapna om a, vanleng zong zangin kap uh cih thu kiza hi. Nambat 7, ukna puluh zaw SAC khutnuai ah ပြည်ထဲရေး ဝန်ကြီး sem masa pen ဒုတိယ ဗိုလ်ချုပ်ကြီး Soe Htut pen passport bawlna vai ah gawkuk nisim hi cih thu tawh galkap thuken zum pan kum 5 thong khia ding thu pia uh hi ci-in SAC in tangko uh hi. Tu ဗိုလ်ချုပ်ကြီး Soe Htut pen galkap makai Min Aung Hlaing i mimuan khat hi a, Ko Jimmy, U Phyu Zaya tawh le democracy ading mapang mi nihte sihdan piak lai a gei pan a cing thunei khat hi a, ukna buluh zaw gamvai tawh thongkem mi tampite a bawlsia a that palikte sitcawi vai le thonginnte a makaihpa ahi hi. A beisa August kha sungin ပြည်ထဲရေး yathu pan kikhawlsakin nasepna department laihsak uh hi. September kha ciangin nasepna pan khawlsakna thu tangko uh a, galkap sung a nasepna mun lui kipuak kik hi ci-in tua khit zawh mangcip hi. ဗိုလ်ချုပ် Soe Htut pen Min Aung Hlaing mah bangin sumzon hahkat khat hi a, innkuan ai company zong nei hi. A ta teng thum min tawh HWH company tawh Shan gam sungah lampi bawl a, Cherry Chapter Myanmar le Strong Step company min tawh zong nasep tampi nei hi. Nambat 8, Myanmar galkapte khauhtakin khana piak nading vai kialna thak neih ding Australia kumpi tungah CSO kibawlna Salival in ngetna nei uh hi. Australia Foreign Affairs Penny Wong tungah CSO kibawlnate in November ni 2 ni ngetna laikhak kik hi ci-in Myanmar Campaign Network in tangko uh hi. Myanmar gam a thupiangte kitheihmawh bawlin Australia in SAC tungah investment a sepna hang un SAC sumzonna a panpih suak uh hi ci-in Transparency International Australia CEO Clancy Murrell in tangkona sungah pulak hi. American, Canada le UK in khana a piak bangun Australia in zong khana piak ding MOGE, MFDB, MICB le Myanmar Tattoo Duen Longante tungah khakna piak ding ngetna nei uh hi. Tua ngetna sungah gami neihsa sumbawlna, ban, galvan bawlna le nawnna, galkap makaite le UAC a kipan khana piak ding ngen uh hi. Myanmar gamah ngongtatna le humanitarian vai khaktanna hangin SAC tungah khana piak ding kisam pha hi ci uh hi. Tua ngetna sungah Myanmar, Thai, Australia, American, Canada, UK a om CSO kibawlna 400 val kihel uh hi.